Aksyon po sa mga nangangailangan. Aksyon po lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon po patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan. Ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon po sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isa katuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Miyerkules, Petsa 13 kan bulan kan Abril taong 2021. Kami ang sa indong makakairiba, daing iba, Remy Araneta Mendones, and Maha Salvador kan Bicolandia. Masiram na hapon, Bicolandia. Ako man po ang sa indong lingkod, Mr. Siram kan Bicol, Joshua Martinez Jr. po. Tabi. Ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Party List asin kakampini kan mga inaapi. Ining programa, kasurug kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang, tabang, ora ora mismo. Maray na pagkahapon sa liwat partner. Masiram na hapon, partner. Mainit-init ano na naman Magayunan ang sa sa imong imong napansin. pormada. Siyempre partner kay Puhan magayon ang sa tuyang pormada. Sa Baka nganing, gusto mo sa primerong kabdang pa sa nakang programa ta, pasalamatan mo na ang nag-istirakan sa imong pormada. Salamat sa sakong sadiri. Maray na paghapon sa liwat partner, mainit ang sa tuyang pag-urulayan niya na paghahapon. Igwa kita ni na makakaulay gikan sa Barangay Binanwahan. Barangay 21. Yes, 21. Ulit partner, igwa inining mga reklamo manungod sa sarong persona. Gustong sabihon, kung may mga makakaibanan kitang nagrereklamo, igwasinda ning ipinagrereklamo. Of course partner, alagad. Kaya dapat masabutan ta kung ano ang reklamo. Okay. Nagrereklamo ngunyan mga ka-aksyon si Cecilia Balbina sin si Michelle Panyo. Alagad ang pagrereklamo ka ni si Mariano Panyo. Oh, kaapelyido ba ka? Oh, Kung ang nagrereklamo, panyo man. Yes, pamangkin siya partner kan pagrereklamo. Pigrereklamo kan pamangkin ang sayang tiyoon. Tiyoon. Tapos ini partner tugang man sana si Tugang Cecilia. Kan nirereklamo. Ni Mariano. Oo. Pero partner, bako lang dyan nakafocus kita kasi sa laog kan barangay, gulpi ang nagrereklamo kay Mariano Panyo. Gustong sabihon, ang bisita ta ko niyan, so pamangkin, sa katugang, kan ipigrereklamo. Kan ipigrereklamo. Ang sa indang pigrereklamo, Si sa diri Mariano din tawo. Panyo, yes, Pero partner. maliban digdi sa mga sadiring tawo, dakul pa, Dakul pa ang mga nagrereklamo. residente kan Barangay 21, ang nagrereklamo, laban ki Mariano Panyo.
Pigkuata mga ka-aksyon ang lalado ni Mariano Panyo, tanganing madangog ta siya digdi sa tuyang programa, alagad nagsayuma na siya partner na magpasiring igdi, asin sa pagi na lang kan telepono partner, ipinaabot niyan sa iyang pagsayuma na makaulay ta niya na pagkaga. Gusto mong sabihon partner, pinag-imbitaran tamang ko Of na si course. Mariano para madangog niya sa reklamo laban sa iya para makasimbag siya. Alagad, Nagsayuma na partner. Nagsayuma. So maliwanag po yan mga ka-aksyon. Pipirit min kwaon ng siguro lado. may rason na dahil siya makadigdi. Baka, May rason, partner. Anong rason ng Abo yun na da partner na padakulaon pa or Pero abo niyang makahampang nadako partner. ko naman sa pag-upod mo sa telepono. abo Abo niyang ko ngayang mailing ang pandok kan mga nagrereklamo laban sa kunya. Mga makanuson ngayon. Magirilingan na sila nga kita sa korte. Araw kayan partner ana binutasan at tataramon ni Mariano Panyo. Pero alagad partner, sabi ta nga ni may makakaulay kita ngunyan, yaon digdi si Cecilia Balbin asin si Michelle Panyo. Maray na pagkahapon tabi. Maray na aga po. Maray na hapon po sa Maray inyong na duwa. hapon, ma'am. Okay. Medyo paguna mo manay aga ta maliwanag. Pero ang totoo hapon na. Hapon. Ako na, okay. Maki-istoryahin daw tabi kami. Inutong ko muna si Cecilia, Cecilia Balbin. Ano po ang sa indong pigre-reklamo mo niyan? Kay, Nagdigdi po ako sa aksyon ko po. Gusto ko po talaga na mareklamo si Mariano Panyo Jr. Dahil man po sa pag-unagura man po ko sa iyang kasalan. Pigsumon po niya ako sa barangay, naso sa iya daang daga, kinuha ko po. Di, sabi ko sa iya, dahil ka man po diyang kisadiring daga, wala po siya sa diring daga po duman. Ang daga na itong natutugdukan mo po, ali po kara mayor na, so pigpapaulog ang baga po, pigbabayad-bayadan na po, may sa asosasyon mi po. Ganyan, ang gusto niya sa iya da po, ito pipalayas po, so mga naka-star po duman araw kang aki ko, so agum man kayo, tapos may apat na aki. Sabi niya, pati pigsarapay na nga ni po gabos na aki ko, si Cherilyn, si Rodrigo, si Ryan, Brian, ang ano, nanday man po nga ni daan yung dana iiling si tito niya, aloy na pong daay na da po, nag-star sa binanuan, yaon ngunyan po sinda sa banyadero naka-star. Pagkadapada dyan po sa ma'am, reklamo siya, arbang ngunyan po, riniklamo niya akong child abuse, day ko man po nga ni naiiling ang mga aki niya. Naman niya ako, pigreklamo niya naman ako sa barangay, kaya nag-agad na po ako sa itong aksyon tade ko man po kaya gibuon yan sa mga aki niya. Kansarong nakaagi, maski po ang aki niya makataram, nag-agi po ito, yaon po sinda duman sa may groto, tinawag ko man po kay pamirindal ninda. Perang agaw, nagdidyan man po sa tugang kong saro, pigtawang ko man po siya kay sarong kis na cook na so malit pagado si anlog po ka ito, tinawang ko, kinaukan mga aki, pero wala po kami kinuoy ni ay nataramo, tamatuwa po ang aki ito. Di, ngunyan, pigasumon mi, nagdadyan man po siya. Ngunyan, siya na po ang reklamo ko man po. Gusto ko personal po siyang apotong ko. Kung nataro ka ng pigigibo niya sa mo, wala man kami sa iya. Di iyo, pigbubuli po iyo nga kay Riba ko. So agum kang, pigbubuli, rumalayas na nga kamo dyan sa daga ko. Uning gigibaon ko nga na arong nindo. Yun ang pigdataram sa mga itong kairiba kang aki ko. Abo ko pong mangyari ito. Pinablatter naman po kami na child abuse kaming duwa. Okay, manay linawon ko lang. child abuse, Ang partner. primero, ikaan pinagreklamo. Opo, ni Ang Mariano. sawot sa imo ni Mariano, anabera ka. Ako da ang upo. Anabera, ibig sabihin kinamkam mo Kinamkam mo sa sa daga niya. sayo daga. niya. Okay. Pandua, nareklamo niya sa imo, child abuse. Saan ka nireklamo? Sa barangay? Sa barangay mi po. So, ika ang primerong inireklamo. Opo. Oh. Kano mo ini si Mariano? Tugang ko po. Ako po ang matuas. Sa doon magturugang. Ako ang pang kahandalan partner ni Cecilia, kasi sa mga nakaulay ta, kung nailing ta kasubago, gulpi duman na nakalinyada partner, gabos ito nagrereklamo against kay Mariano Panyo. Ito partner, kung sa imong maaraman. Inigabos ng mga tao dyan. Iyan, gabos iyan, nag-agi ng reklamo hali kay Mariano, ha? Nagkaigwan ng pagrereklamo kay Mariano. Ang iba nga ni dyan, nakasuhan na partner, Sa nakulong bagay, na. paanong day kay reklamo kung yan gabos na tawong ang tinaraman mong rumalayas na kamo? Bako lang yan partner. Iba-ibang kaso yan partner na inagihan na sa malupit da partner, grabe da ang namatian nindag psychological na aram itong suday na sindamang ituro partner. magtugang man sana. Anong nangyari sa relasyon nindo bilang magtugang? Bimiro po, magsumon niya sa kuya. Dinag-apila po ako. Day po, ampis baga pataramong kami. Day na, dumanang niya kita sa korte. Duman niya kita Anong pinunan? Baka may haloy na kamong iriwal Ay, wala po sa kami. baranga ang gandaga. Ay, day mo po. Day mo po siyang sa diri. Aday siyang sa diri. Wala po siya sa diri. Kasi kung minsan, partner, ang mga magturugang, ang pig-iriwalan man sana kung minsan sumana. Mana. So, babarangaon. So, wala man kamong pinag-iwalan na babangaon. Actually partner,
ang ini si Nanay Cecilia, saro lang ini sa nagdulok sa satuya, ngunya, kaso Aron kan di sa sabi mo opisina. partner, saro lang si Manay Cecilia sa mga nagrereklamo. Nagrereklamo. Alagad dakul ang gustong magreklamo kay Mariano. Nailing ta ka sa bago partner nakalinya, nagabos iya nagrereklamo So, against kay Mariano Panyo. Ang kwan partner, siyempre merong nagreklamo. Ngunyan, ika naman po, inireklamo mo naman si Mariano. ko man po giraray siya. Ano man ang reklamo mo po laban kay reklamo Mariano? ko po sa iya, aputong ko po kuta siya kung nataaro ka ang pigigibo niya sa kuya. Na dai ko man nga ni pigigibo sa ita, dai ko man siya naaampang po. Dai po siya Manay, nag-aapila. pakarayaan mikropono ta, ireklamo ta ka dyan. Pasala-sala ang pagkapot mo kan mikropono. Pero nanay, igwa ka po ning presenting blatter sa barangay na si Mariano ang nagblatter sa imo. Igo po yan po dum sa kay Ano po ang nakapalaman po sa blatter sa barangay? Dai ko man po Pero ano po ang pirereklamo sa imo ni sa Mariano? daga talaga po. Daga. Basta ang taraman niya duman po, madam. Ang daga na tutugdukan kan duha kang aki ko, umarali na daa. Ta sa iya da po itong daga. Aluyo na dada siya duman naka-star. Paano man po magiging sa iya po ito? Itong natutugdukan mi sa association mi po, napigulugan mi sa city. Na may mga papilis po ako. Ano po ang kinakaandalan mo nanay? Ang ngunyan po, ang kinakatakutan ko po, naaraman ko po, na pigkasuan niya po ako pag ipimiruming iring sa pigsumong ko siya, nagbababa po siya sa agyanan, sabi niya sa ko, umuro anda na ngayon ka mo ki 120 o 80 ipa. 1,000? Opo, para pang piyas sa dasa. Ako di ko man po ang ginibo, di ko po ang ginibo. Padaba ko mga pamangking ko, maski di kami nag-irinsindihan na magturugang. Maski po ang buda, ang gusto ko po sa iya, sinda-sinda man sana po mag-agumuda mga aki ang piga. Sinda, wala mo po sinda naman na mag-witness po sa inda mag-ano. Takang inot kan, nagyayam pa po iyan. May inot na nakasa sa naga. Pigtataraman talaga kang ama na, di ka mo kain mag-arano. Nguya ngayon nidong makulong ngayon ako. Kung saan na baga, madam, kukonsinting niya so aki niyang maging sala. Nadaiman nga ni pwede. Pigtataraman niya arog-arog ka ini, utumon niya nindo yan, arog-arog ka ini. Tuturuan niya pa po kisala. Ali po ito sa ngimot niya po na mga pigsus sa muya, pigbablatter duman. Subuot sabihin nindo tabi nanay, ginagana ni Mariano ang mga kaso, tapi gagamit ang sayang aki. Opo, pag maduman Ayo yan. ang nagiging testigo. Iyo po, mga akit, Pati child sa agom. abuse. Opo, pati maang agom ka iriba po. So nadangog na si Nanay May Cecilia. sarap pa? Si Madam Nanay Michelle, ano po nanay ang pigrereklamo nindo kay alat Mariano? ka, kaano mo man po si Mariano? Tiyuan ko po si Mariano Panyo. Tiyoon mo. Opo. Aki ka ni Manay? Hindi man po. Pamangkin ka? Pamangkin po. Ang tugang po nindang mato si Milicio Panyo po. Iyo ang ama mo? Iyo po ang ama So ko. tugang ni Mariano, si Milicio. Opo. Di pinsan mo si Rodrigo. So Opo. aki ni Manay. Okay. Ano ang reklamo mo man against kay Mariano Panyo? Ano po ang tiga para takot niya po kaya si Bebe na makukulong na daw po ako habang buhay. Yung aking ko po na drama na permiyo sa kutig tataram na mama makukulong ka na dito ka na mailing. Ang gusto ko lang po dahil nga po pagparagibuan kay Bebe ko ang mga siring kanta kahit nga po ko sir. Natatakot ako makulong na po kumabayan ng aking ko sir. Wala na, ang papa ko po, tigabando na kami, aloy na din na kami, kaya kami pong magturog ang nag-iwalay na po, sinda na lang pong nagagabay sa ko. Mama ko po gada na kaya mo ko po makulong, sir. Kasi mawawara pong magura yung angkit ko. Tugod niya po mailing si Bebe, pero niya, kataraman na, mama mo makukulong na, madumanan niya sa Muntinlupa, ora ka na ngayang ina, sabi garo kanya kan. Yung aking ko po natuturo, mamaon, mataram na naman siya, mamatig, makukulong ka na, dito ka na po maiiling. So ang pigtataraman ni Mariano, Suaki suaki mo. niya na- Pirang taon suaki mo? 8 pa lang 8 years old. Minor Kada partner. bis na masabatan niya suaki mo, pigtataraman niya na makukulong si mama mo. Mapapadara na sa Muntinlupa. Tanong na tabi ta makukulong ka. Anong kasalan mo kay Mariano? na pigkasuhan niya po kami kay grave oral defamation. Nakulong po ako na daing sala, sir. Ito po that time na nagkaigwa po kami kay sa barangay po yun, yung po si Kagawad Nagido. Kasi siya po yung makakapatunay na wala po talaga akong tinaram na maraot sa agom niya. Dapat nga ni po, sir, ito pong so pag mailing mo po yung video, parang nag-agresibo po ako dumanta. Ako nga ni po yung tigtataraman niya na po ako, sir, dati daw po ako nagtrabaho sa bar. Ano po? Paano ka daw po? Dati daw po ako
trabaho sa bar. Tapos duman ako na nadagit sa kamailig mo sa video na pero kinagahan po. Di ko expected na ako pala yung big brother niya na tinaraman ko daw po yung agom niya na para tapos yun na po ito. Ano baliktad? Ika ang pigtaraman na... Alat mo na partner, tagaro. Ika ang pigtaraman. Pero pag pablater, ang nagluwas, ika na nagtaram sa agom niya na... Ayun po. Ano da ang tinaram mo sa agom niya? Tinaraman ko daw po yung agom niya. Daw po ang pigbubuhay niya daw po sa akin. Tapos pirang buto daw po nagdiglalaog da. Ayaw po tig para taram ko. Wala man po ako sir na tinaram na kahit na kasi that time mailing mo sa video. Sabi niya yung mga aki niya daw po yaon duman. Pira po ang aki mo man. Saro po. Okay. So, ining aki mo ngunyan, garo nagkakaigwa na ki Roma. Ayun po. Pero minsan sa kotik dataram na mama sabi daw madali ka na makulong. Na napaibi si partner, mga tugang. Oh. Naraot ansa ko. Iba kaya partner ang feeling kan sarong ina Dahil ako ang duda ko partner, may mininsyunar si Manay na word. Darumduman mo ito, garo 2 taon ng dae. Hindi, Kaya napaibi ka. Iba partner ang feeling pag aki na ang Ayaw. Tama ka. pigbabali partner Tama sa ka. urol like kan mga gurang. Ano? Yugon mo 8 years old dan aki mo pagparataraman na sayang kan make up mo partner. Di, okay lang yan partner. May saro pa rin ni. Ini ang pigsasabi na Okay. So, pag ngunyan, pinag-uurulayan ng partner ang feeling agadan ka mo lang naki. kamo kidiit na maliban sa indong duwa, sabi ni partner, dakul pa nagreklamo. Ano man ang reklamo kay itong iba? Ibig niyo sabihin, tabi, diit na Diferensya. diferensya. Didulot-tulot Pipadakula ni Panyo. Day ko po pasabutan Ni po ang Mariano. ugali ni Mariano. Ngunya na arog ay kang... Medyo mamundo lang manay kasi tugang mo si Mariano, Iyo po. tiyoon niya si Mariano, Iyo po. magkapamarang pamilya ka mo eh. Anong nangyari sa... Uni nga ni po. Yan ang pinakamamundong pangyayari partner na maaraman ta or ang mga problemang siring ka ini uninvolved man sa nasarong pamilya. Oo. Inikuta na partner. Na dapat bagakutan ang pamilya, nag-reunion, nagtatarabangan. Nagtatarabangan, nagkakasararo. So, duman ako partner na na magkaparamilya. Pero igwa partner ng ibang tao na nagrereklamo din. Same duman Sa sa ining nindo, reklamo. nata arugan ang pigigibo ni Mariano. Ka ito po, sultiro pa po siya. Mabuot pa po siya, tugang Day man daw inapi mo man, Ay manay po, kang panahon. Ngunyan, nag-retire aso ama ko, nag-agad siyang kwarta, tinawan ni mama kay Gismil. Naglakaw-lakaw po pa Manila. Pagbalik yun na po yun na nakuha niya na may agom. Kasultiro sa aki, tutugan ko. Ngunyan, nag-star po sinda kay pirang bulang garo dyan sa mo. Garo dahil naman siya nga kano, tamaluya man daw ang digdi. Nagduman sinda sa nag-uli. Tagas para sira baga patinda siya kay antang agom tugang ko din talagang trabaho siya. Okay. Yung Ang sunod ko pang apot partner sa digdi. Day daw dahil dyan sa mga siring ka na problema nindong reklamo digdi, riniklamo ka mo, riniklamo nindo. Ano, may nakakapaghanap buhay pa kamo? Nakakapagtrabaho pa kamo ng ibang bagay o dahil na? Siya nga. Naubos na ang oras nindo dyan siya sa... po nga ni ang pigniditan mi takairat bang kandimang niyang aki. Puro na sa nakaso po ang pigkakaptan niya. Pabalik-balik na po siya sa rawis. Budayan. Ang ngoni pigdulok mo pa po siya nagdulok siya sa human right. Tinabangan siya kan Roma right na maski ano daw pigparataram duman tungkol sa mong magturugang arog-arog da ka ani. Ngunya nagduruman po kami si mama ako. Ang reklamo kani kanono, pick up da siya po. Sa totoo po ta siya may pamilya na dai naman po may aram kung taday mo kami nagsasararo, iba man po siya. Iyo ang pigtataram niya api. Anong klase pong api ang pick-up? Kaya gusto ko nga ni talaga sa mga personal, makaulay ki formal. Abo siya po So magmati. ibig sabihin, dai pang pangyayari, although pirmi ka mong nagkakaigwa ki reklamo sa barangay, dai pang pangyayari na nakaampang nindo siya. Dai po. Taar ko pigsumong ko siya. Gusto ko talaga siya mapersonal. Tatugan ko po. Gusto kong aputong ko siya kung ano talagang problema niya. Tanganing masabutan ko. Apat na pong aki ko. Sinarabay niya sa po. Di ba lang ako nasa na po. Tayo may mga papel. Saraday pang mga aki. Ibig sabihin, tabi na na Cecilia, pag si Mariano ang nagrereklamo, permi siya yaon. Opo. Pag siya ang pigrereklamo, Dahil ay po. nagampang. Ika, nakaampang mo naman si tiyo mo? Di man dati yung relationship me, kahit sinda po di na nagtitirinoan kami ni Uncle John, tapos yung agom niya si Carmen, nagitinuan po kami, tigtawan ng panganindang bado si Bibig sa uniform na palda. Tawa nga ni, wala ka to si Bibi kong uniform.
para nadagit siya sa kuya kang sumay pigpapirma siya kay Lola na abo niya sa kuya pabasahon. Tapos pon ka ato. Dain nadagit na siya sa ko. Tapos tangso nag-arkila kami ni Bibi na pinaali kami duman sa pigrentahan me. Gibo ko, nakiuron ako kay Lola ko wala na kaming maistaran. Tapos duman siya nadagit. Paguna niya, pigaangkin ko dapo yung daan niya. Kaya nadagit siya. Kuya, tapos so, yun na nga ipwetong. So, may sinda ni Samuel Panyo ta si Mariana sa barangay. Di ako po ang nag-aalalay kay Lola. Ako po ang nakaisar duman sa arong niya. Duman po nangyari, so commotion na tigpa-blatter niya ako. Duman ko lang po siya na Okay. So Mga ano ang plano mo na arog kayo ng pigi mo sa akin? Balikan tayo ito, partner. Ano ang plano mo na si Aki mo nadadamay sa ribukan pamilya, arog kayo ng pigmamati kan Aki mo, paulit-ulit arog kayo ng pigtataram? Gusto ko lang po na kumapot siya na ako. Dahil yung pagparagibuon sa akin ko, madam ang arog kaya magkairak man kang akin ko natutroma kang kaiisip na makukulong na ako. Okay. Takon sa madam, abo ko man baga ko madam, kay tigpakulong niya ako, kinaswan niya ako. Abo ko po, nabaluson siya kisiring man po ko, ayan Sabi nga ni baga po, bala na sa iya ang mal na Diyos, pero ang agad ko lang sa iya, madam, dahil na kami pagpakiaraman pati yung aki ko. Okay, mga tugang, mga kabarangay, medyo masalimuot ang naantabayanan and nasusubaybayantan na istorya kan reklamo kan magkakapamilya and may iba pang mga tao nagreklamo laban sa saindang kapamilya, tiyuon, tugang, involved na makuapo na partner So kuya. May Aki na partner. Oo, involved so aki niya bali makuapo na kaining pinagrereklamo. Mga tugang, dahil pa po natatapos ang irestoryahan ta and mga bagay-bagay na detalyes manungod sa mga reklamong ini. Taon-taon po, makakaibanan ta ang punong barangay, kan Barangay 21 Binanwaan, si Kapitan Jose Abiera sa pagbabalik kang programang Tabang Ora Mismo. Magkaburunyo, magkasararo, pagtabang sa kapwa, anmawot, daing pa ibabaw, daing pa iraro, gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko online TV page. Sa tuyang papasyaran, ana mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, may kauban sa Indo. Nahihidaw ko. Digdiran yan sa Action Ko online TV page. Magkaburunyo, magkasararo, pagtabang sa kapwa, anmawot, daing pa ibabaw, daing pa iraro, gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, Pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko online TV page. sa tuyang papasyaran, ana mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, may kauban sa Indo. Nahihidaw ko. Digdiran yan sa Action Ko online TV page. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga ko minsan nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kung minsan nga kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga.
sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, ta mapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ning tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Gusto sa inyo po sa atin. Dakula na ang samuyang kaumahan na mahiling na tamo tamo salamat na hindi kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing, mas lalo kami maigos na matawan ko sa tubig na ma-realizar na matawan ito lang para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang vision. Ang presenteng sitwasyon mikmo niyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab, para makasalod, para mainot sa pila, dahil na kami maano na, ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kuminsan, ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdig. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa Dulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa water district dito ang tatawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto mo pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ni ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mga kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik ang tabang ora mismo kay Bahanta Paman Giraray si Cecilia Balbin asin si Michelle Panyo. Asin ngunyan man makakasabay ta mga kaaksyon ang punong barangay kang Barangay 21 Binanwahan. Maray na pagkahapon tabi Kapitan Jose Abuera. Maraming na hapon, Madam, Sir. Masiram na hapon sa imo kap. Aram mo partner, si Kapitan arugan sinabi ko off the air kanina. Si Kapitan Saro sa pinakamaigos na punong barangay na talagang Legazpi City partner. Nagtatrabaho aktibo sa pag-asikaso sa barangay niya. Abuhay ka ka. An makakataram ka an partner an sa iyang mga constituents. Tama. Ako nga ni nakakataram, mas kinaagihan ko sana. Oo, sige. Maray na pagkahapon tabi ka sa liwat, sinyaon man Giraray kay Bahanta digdian nagrereklamo. Pero bako si Kapitan ang pigrereklamo ha, si Mariano Panyo. Yaon po digdi si Kapitan bilang tawan kita kung bilang ama kan barangay. Bilang ama kan barangay, paliwanagan man kita. Bilang punong barangay na nakakaaram kan tunay na istorya, detalye kan mga reklamong ini. Opo, Kap.
primero, ano po ang masasabi mo digdi sa kasabay ka ng unyan sa naimbitaran mi digdi na magtaram manungod sa problemang ini kan mga personang ini sa laog kan sa imong barangay? Okay, sir. Digdi po tabi kap sa irarom kan sa imong facial. Ilaog mo tabi kap. Ayan. Palawgon mo. Okay. Ang masasabi ko digdi dahil sinda na tawan kimaray na hustisya, magayon na nakapagpasyar sinda digdi sa indong programa. Siguro yun ang tamang oras o panahon para mas matawan ng tamang solusyon kung ano ang magiging desisyon kaining pag-ururuntang niya na aga. Buot sabi yung tabi kap, bako na inibago sa imo na si Mariano Panyo pigre-reklamo kan mga kabarangay. And bako naman first time na si Mariano, iyo man ang Oo. nagrereklamo. Makitawi Ano daw tabi kami kap ning dikit na detalye or brief history kayan tabing about sa Sainda. Actually, kang pagkalaog kayan duman dahil sa primero, taga duman yan nag-star sa Naga. Ngunyan, nagbalik siya sa Muyang Barangay. Pagpuon ka ito, nayaon na siya, naka-star. Dakulon akong nareceive ng blatter sa barangay. So halos ang bulan, mga 2, 3, sunod-sunod na iyan. Kaya siguro, mailing manindo ang Si po ano, nagpapablatter. si Mariano Panyo. Dahil nga ni Ano yan, nagiging routine niya na, nagiging Kumbaga habit suki, niya suki na. na siya kan barangay. na yun na magpablatter. nga niyan. Kaya sabi ko nga ni, ikana sa na nakapano kang blatter digdi o sa opisina kang kan barangay. So record book nindo sulag. Ay, Puro na sa na grabe, Mariano. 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 Versus, aron kayan. Kap, kumusta tabi si Mariano bilang residente kan sa Indotabing Barangay? Ako, sabi ko sa konyan, dahil man masyado ako nagpapara alagad pag sa kuyang residente, naglaog sa kuyang opisina, duman sa barangay hall, ini-entertain ko po yan. Duman ko naaraman ang pero sa personal na pagkatao niya, dahil ako nakikiaram. Okay, so bago, na-mentionar mo Kap na si Mariano iyo nagpapablatter. How about so mga nagrereklamo man, nagpablatter sa barangay kay Mariano? Dakul man. Dakol, tas piga-counter niya. So, piga-counter ninda so mga blatter duman. So Dahil nga talagang ang mangyayari, so blatter book nindo, Mariano versus, Mariano. tapos, ang nangyayari, ma-counter talaga sa mga pigrereklamo. Tapos, syempre, may mga diretsos man iyan. Yun nga. Nagkaigwa na po kay mga pagkakataon na nagharampangan sa barangay nindo ining mga tawong pong Halos inipapikap. na pinapigdulokan na kunyan complainant, pigdatawang ko tulos yan kay aksyon. Dahil kumanang pigo pa aloy, dahil obligasyon kuman bilang punong barangay na matawan tulos kitamang solusyon. Alagad, pag-abot kay oras, abo siya magpasettle. Oh, nakaabot na. Alam mo na, abo magpasettle. Buot sabi yung tabi kap, pag si Mariano ang nagrereklamo, nag-aabot. Pag siya ang nagrereklamo, dahil nag-aabot. Kung minsan may mga na mina-appear siya, pero mostly dahil talaga siya mina-appear. Sabi mo kap, mostly gusto niya siya ang nasusunod. Ayo nga ni, sabi ko nga ni, piga kunyang kuman, piga adalang kuman an sa iyang reklamo, halos day man nakahulugan. Kumbaga, daing basihan. Daing basihan, dahi siyang witness. Sa Tagalog Kap walang kwenta. Walang Puro kwenta. kwento. Tama. Pero natatabi kap ng gagana sa korte. Iyan nga ni ang apot ko, dahil nga ni sabi kang iyan, ang piga kunya niya dumang, kung natanang gana, dahil sa iyang aki, iyo ang tamay kunyang baga kitang ngunyan, may lahi na itong sa child abuse or yan sa anong apod ka yan, anong Republic Act. 7610. Oo, na dapat proteksyonan ang mga aki. So pag sinabi mo ang aki mismo ang nagtataram sa atubangan kang korte, iyan ang titubudang kang husgado. So makusugod ang buot niya, So, gigamit ang aki. Ang nagiging testigo mismo ni Mariano, so aki. So aki. So aki, yan ang Okay, may lupon baga kita Kap sa barangay. Okay, so nagkaigwang pagkakataon na ining mga reklamong ini na pati sulupon nagkaigwang partisipasyon. tama po. Dahil di agi ko man yan sa tamang proseso. 3 times sa kuya maagi yan, pigsumon ko iyan, tapos i-endorse ko yan sa lupon para matawang gila yung conciliation sa pagarampangan ni alagad abo magpasete. May nakauli ako kap na saro sa mga barangay lupon mo na nag-walk out na da siya to the extent kasi abo niya na ang nangyayari ang gusto ni Mariano, iyo ang dapat na masunod. How true tabi yan, Dahil Kap? nga ni, nagkaigwa na kami kimiting duman sa iyan, kung minsan nababastos naman ang lupon. So, iyan ang sabi ko nga ni, na day kang magpadaog dyan, dahil kung ano ang diretso nindo, bilang wis kamus kang barangay,
diretso nindo yan, dahil kung magpadaog. Kung So, ano ang pigyasabi nindo dyan, iyo yan ang dapat. Ang nangyayari pala, partner, day naaayos sa lado pa lang ni Kap duman sa kay Kap kay Pasana. Kapitan. Kaya i-endorso inapod niya ni sa Kap Lupon. Sulupon, day manggiraray na aayos. Kung baga partner, ang assessment kainikan mga kabarangay, pipaagi sa tamang procedure. Pero ang gusto talaga ni Mariano, makakuha ng certificate to file action. Sa madaling sabi, ang gustong Nagsusunod, sabihin tatao, ni Mariano, tatao. ako sa nangyayang tama. Oo. Day, Ikatabi, Kapitan, bilang kapitan kan barangay, may reklamo ka din ba kay Mariano? Ano ang sailing mo po, assessment mo na nadadaog-daogan sa imong kabarangay? Ako sa obserbasyon ko sa iya, na may naputan iya na yan ang taong medyo nakakasabot. Dahil kung dahil man sigurong nasa likod iya na taong iyan, dahil man nakusog kibuot, na makipag kang kaso niyang ilalaban sa respondent dahil nga ni ang ano niya na talagang may mga point man siya na piga alagad sabi dahil ko man pwedeng tubudan sagud na dahil ang witness na nagdataram na iyan talaga totoo ang pigdataram niya. Okay. Bilang kapitan kan barangay Kap, ano mo yan indong mangyari kay Mariano? Sa inka muna didipisilan, garubaga, sabi nga ni Ibaga, iyo ang nuisance na, naghahatod na ning kariribukan sa barangay. Kumbaga, iyo na ang nakakapa-stress. Yan, kay Kapitan, sa asin Lupon, sa mga kabarangay residente. niya. Ako sabi ko nga ni, so in my opinion, sabi ko, kung ako puton, gusto ko na i-settle na sa kunyang tangani dahil na alagad kung ang complainant abo magpa-settle, titao ang gusto. Dahil Alam mo na, Kap, ini si Mariano sa presente, naka-star sa barangay mo o wala? Dahil sa ngunyan sa presente, nasa kunyan siya, nasa Banyadero nag-start. Pero dyan talaga siya, domicile by birth, by intention, by all purpose sa barangay mo. Ang kunyan niya ngunyan, parang malaog lang siya duman. Pagmuya niya. May kwaon siya sa kunyan, sa magurang niya, o ano pa man na bagay, ta nagtitinda iyang kisira. An style partner, minaduman sa naman sa barangay 21, pag may tuyo. Pag may tuyo, pag Or may gustong siguro, ipablatter. Pwede. Arog ka yan. Pwedeng arugaan. Or may sasabihan na ipapakulong ko si mama mo. Oo. Pero partner, ang sabi nga ni kang mga sinda, sabi ninda, kinakaugma pa databi Kap ni Mariano pag may giga na siyang kaso, buda pag may plano siyang Ikaman daw, ipakulong. partner. Alangan man na nanggana ka, mag-ibi ka. Dahil ni partner tagari. Alangan man nanggana ka, mamundo ka, simpre, naugma ito, taginanan niya. Ayun nga ni, pero partner, kung nagiging napirdi siya, proud. siyempre, Nagiging proud ko no partner na, sa mga masunod ngayong bulan, humanda na naman ngayon kamutan, iguana naman Iguana ngayon naman. ipapakulong. may mga tao talaga, Kap, na medyo siring ka yan, ano? Pero Kap, nadidipisilan, ano pala ang plano? Nagkaigwa na ba ka muning plano na pahaliun talaga sa barangay? Totally na dahil na siya pwede doon manipalaugod. Saan po ka muna didipisilan na parte? Actually, iyan na planong iyaninda. Bako sa kuya, ayan, ako nag-initiate ka iyan. So, kataraning mismo. May request na po? May request na. Na sumanga Alagad, residente? dinulo ko iyan sa DILG na bawal mag-petisyon kisarong residente na paalion dyan sa lugar na iyan. Kung gusto mo ngayang paalion iyan dyan, kasuhan mo, tangani pag nakulong iyan, diday na andyan na maka-start. So, yan po ang nakaabot sa indong kaaraman na bawal magpetisyonin na residente. Kasi day man pwede yata, partner, na total minting bawalan mo ang sarong tao. May karapatan man ang sarong tao na maglakaw-lakaw or magbisita duman sa barangay. Opo. Apotong kuman ining duwa, ano ang reaksyon nindo sa mensahe, sa statement ni Kapitan na arog kaya na bawal an magpetisyon or sa iling nindo okay na sa indo ang nagiging desisyon ni Kapitan na sa kadakulan kan mga nagrereklamo, day pang punto na napirdi si... Na day napahaliun. Day napahaliun. Or day napalaugon sa barangay. Oo. Si Mariano. Sa kuya po, ako man po, dahil man ako sa iya dahil man po talaga kami nag-aanuhan. Yun lang ang piga-anuhan ko na. Unya naman po, pigpa-blatter niya man sa kaso naman ng child abuse. Di ko nga po pigagiba yan sa mga atit niya. Buko po, gusto tapusan na po yan. Buko, natapat nagi ko na ang sinaraban niya. May mga pamilya, ito uwi ang sikap. Dahil mga blatter, mga kiko, bako pasaway. Mas lalo na po ako gurangan na dahil blatter ni Saro. Ang gusto ko lang, matawag kami kustisya. Kung nataro ka ng pigigay niya sa muya. Kumusta man po si Kapitan sa pagtatao po ng Si action Kapo, sa inyo? man sa muya yan. Okay. Kaso lang talaga, ang nasusunod po talaga si Mariano. Gusto mo man po sa iya magpaliwanag, pinupundo niya. Pati nga niya ang mga lupong po naiirat. Taka mo man sa nang iya magturugang.
isitil tanan ni, dahil nang makaabot sa korte. Abo, pipapundo po ang ano, siya talaga ang gusto. Talagang siya, dahil siya ang masunod. Okay. Ngunya na nga ipasulas niya sa primero niya may tinaram sa ko. Oh, muro anda nang ka mo. Ta kakasoon ta kung child abuse. Para uto man baga pong nagbabata na po sa mo na dai mi Balikan ko partner si Kap. Kap, base sa mga istorya mo sa bago kan nagyari, istorya ni Dagaro, daing chance talaga na magkasundo sa nasa barangay ano? Na masettle, na magkauro yun. Tama po yan, sir. Dahil sa atubangan ko pa lang, nailing ko na ang ugali. sa iyang actuation na talagang abo magpasettle. Kasi nagkakaigwa ba ganing settlement or nagkakasundo kung may sarong lado or so parehas na lado, parehas nagpakumbaba and parehas Nag-abot naman willing siguro, na makipagkasundo. nag-abot naman Correct siguro yan, Kap sir. sa punto na naghagad sinda ng dispensa, pero talagang matagas gayon si Ang Mariano. problema kay Tama partner, yan, nag-abot na sa punto, alagad abo talaga. pag may sarong lado na habo makipagkasundo, wala talagang Dahil talagang mangyayari. Maski si Sadya na matibay na lupon bula kapitan, talagang dahil ma-rain ang sayang kamautan. Sabi ko po, Madam sa Indo, na one time pinadismiss ko suka-suka yan sa ano kang lupon. Pinapod kami kang human rights. Dahil ka pwedeng poder na mag-dismiss ka yan kung ano ang pigsasabi kang complainant, yun dapat. Subuot sa biyon palan, pati si kapitan, nireklamo sa human rights. Tama. Actually, partner, sa proseso kaya, may mga proseso talaga na dapat sunodon. Kaya lang, ang pinakamagayon kuta na, ang pinakamadali kuta na solusyon dyan, so magkasundo. Pa-describe mo, ilas lang tabi ini partner. I-describe mo daw tabi sa muya. Taday may panahiling ini si Mariano. Anong klaseng pagkatao? Ining ano ba siya? Anong manera kayo ni Koordinataram? Prominent ba siya para kakatakutan ka ng mga kabarangay? Hindi man. Actually, ang manera niya, sugar bagab, kunyan siya. Authoritative. Alboroto perme. Dahil niya man kaya nga ni na ako sa atubangan ko. Dahil niya pag-ibon niya ako yan sa kuya. Saro yang kang abo ko digdio na dapat irespeto mo ang samuyang. Pero sa atubangan ka ba? Talagang, sa atubangan mi ano minalbo. pinako niyan. Kaya sabi ko, pwede man kasuhan baga niya ako yan. Yan anong pag kunyang ka yan na dahil ng respeto sa ano. Ang kahandalan kay akap kan mga kabarangay mo, unian pig kakahaditan tata. Baka one of these days, itong unsing ng mga nakaulay mi, madagdagan pa ka. Ayun na nga ni. Nag-aagad na nga ni kami kayang kitamang solusyon para mapundo na iyan. Dahil nga ni, sabi ko kung iyo permi ang gigibuhon dyan sa mo, dayan mapupundo. Dahil kung ano ang request kang complainant, yun itatao. Actually, inikuta na partner na pagkakataon na ini. Magayon ko ta partner na magayon madaog ko ta ka. na yaong ko ta si Mariano. Ang problema, arog kan sinabi mo, kan kinaulay mo si Mariano, Nag-refuse. si Mariano nagsayuma. And base duman sa nadangog ko, habo niyang makaampang ining mga taong Tigre-reklamo siya. tigreklamo niya at saka nagrereklamo laban sa iya. Correct. Magirilingan na sa nada partner sa korte. Sa korte. So, pinirita na makuhaan sa iyang lado alaga, desisyon niya na dain na magpa-interview niya na Oo, sa pagkakataon. lado man ni Kapitan, bilang punong barangay, bilang ama kan barangay, naintindihan ko man partner, na mapagal sa siring kaning sitwasyon. Tang gusto kan punong barangay, masettle eh. Abo man kuta na kan punong barangay or kan ama kan barangay na magparalawigan problema kan mga constituentes niya o residente. Alagad, ano ang gigibuhon mo? Na susarong lado, abo magpa-reconcile, abo makipagkasundo. magpa-sairarom. Pero bukas partner ang sa tuyang programa, baka magbagong isip an si Mariano Panyo, bukas ang sa tuyang programa. Kung nagdadangog katabi or nag-iiling ka, Mariano! Mariano Bukas Panyo, bukas ang ang sa tuyang programa para sa imo. Para madangog man, tangarig maaraman ta kung ano man ang mga istorya mo. Mariano! Ayan. Kung ika nagdadangog, bukas pa, peri ka pa magpasiring digdi, habol pa Gusto ika. mo madangog, partner? Mariano! Oh! Okay, yan mga ka-action. At least, makwata ko ta na ang lado. Mas magayon ko ta na ito. Pero, utrohon ko, partner, nagsayuma na si Mariano Panyo na magpa-interview. Ayun. So, dahil talaga makakampang nindo, si Mariano, digdi sa programa. Sabi nga ni ba ganin na talaga, partner, pag tigre-reklamo si Mariano, dahil talaga nahampang. Pero pag yun nagreklamo, ora mismo yaon. Ngunyan, Kap, medyo napapagtanto ta or basi digdi sa ururunta, malinaw
na talagang si Mariano habang makipagkasundo digdi sa mga taong pigreklamo niya, nagreklamo sa iya. Kamu sa barangay kap, ano na sanaan pwede nindong gibuhon? O, lakdang, Or plano. lakdang or plano para medyo daw puro paano siguro magturuto ninong. Uyam mo na kasi nailing ko, uyam na uyam Pati mo si Kap, talaga garo uyam naman si Kap eh. Burden na tabi sa imo, Kap, si Tama Mariano yan, sir, Panyo. na sinabi mo. Ta kung pwede pa sa nangani, abo ko naman mailing iyan. Duman sa lawag kang barangay hulta. Halos pag mga... Makasawa na ka? Makasawa na magparailing. Kulog kipayo na. Makulog talaga sa payo. Primero, pag siya ang pigreklamo, tama itong sinabi mo, na pag siya ang pigreklamo, day maapir. Siyempre, ako ma-endorse sa lopon kung ano naman. Iyan ang tamang proseso. Dahil kung man pwedeng pirito na gabotong ko siya kung saan siyang lugar, darawang ko sana sa barangay, dahil kung man pwedeng gibuhon iyan. Alagad kung ano ang gusto kang complainant, iyan tabian masusunod. So partner, magayunon ang statement ni Kapitan na talagang makulog na sa payo si Mariano Panyo. Ang kamautan niya ko na kamarayan, kaugmahan sa barangay. Pero pag igwa, garo man sa na yan partner sa sarong sako nin Siguro si kamatis. Kap, nagparainom na ini si Kap kay mga bulong sa kulong Oo. payo. Tablet. Tablet. So, sa sa sarong sako baga partner ning kamatis, pag may saro dyan na bulok, ay puhan mo itong Saka kung segregate. ika man ang punong barangay partner, so ibang mga residente day ka man kinadadangog na. Bihira man ang complaint, Bihira. bihira man ang Natural, reklamo. sa sarong barangay, igwa talaga nin. Pero makasawa naman gayud kung pirmi na sa nang supersunang ito, iyo ang nagreklamo or iyo ang involved na ipigreklamo. Ayan, totoo yan partner. Kaya hulit ang mga ka-aksyon na urulay legal ini, urulay legal sa muyang pagbalta, may makakasabay kita nga resident lawyer si Attorney Edward Barredo para makatabang sa problemang ining sa tuyang pagtutukar niya na pagkahapon. Sa pagbabalik yan, kantabang, ora mismo. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali man sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Gusto sa inyo pagsabi, dakula na ang samuyang kaumahan na mahiling na kamo kamo salamat na hindi kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga mahiling, mas lalo kami maigos pamatawan ko sa tubig na ma-realizar pamatawan ng plano para po maikot we want to focus po and we po aluminang vision. Ang presenting sitwasyon mi kunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa
dulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaong mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema digdi po sa sentro. Dakulahon ang pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulahon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaaonan sa muyang pasasalamat kis Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulahon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik ang tabang ora mismo kay Bahan Tapaman Giraray si Cecilia asin si Michelle asin ang punong barangay na si Kapitan na Jose. Makakasabay taman ko niyan ang legal advisor na si Attorney Edward Barredo. Tangani nga matawan kita nin ideya kung ano ang mga dapat na gibuhon kan sa tuyang mga bisita mo niya na pagkahapon. Maray na pagkahapon, Attorney Edward. Maray na pagkahapon po, madam. Nadangog mo po, Attorney, subilog na detalye kan na problemang ini na ipinagdulok digdi sa programa. Initialmente, Attorney, ano po ang masasabi mo? Sa una, kay po hanta po i-straightforward ang mga facts. Kasi ang complaint against digdi kay Madam Cecilia, di pa man po siya pending sa court kasi yaon pa lang po siya sa barangay level. Ini naman digdi na reklamo manungod kay Cecilia. Kay Madam Michelle. Nagkaigo na po ini judgment, so dahil kita pwede magkomento. Tapos syempre final na itong judgment na ito. Ini pong issue na ini, nagluluwas po na ini si Mr. Mariano nagiging paribok sa barangay according sa mga salaysay kay ining mga nagrereklamo Pero po, sinda po, may mga kanya-kanya sindang lihis. Ibig sabihin, may right ini si Madam Michelle, may right man ini si Madam Cecilia. Kasi po, sinda, aggrieved party sinda. Una, pag-abot po digdi sa issue kang supig sasabi sa aki niya, kung marurumduman ta, igwa kita kaining Republic Act 7610, an act providing strong deterrence for any form of child abuse and child exploitation. So meaning to say, itong pagtaram sa aki niya, nagkukos ito kay psychological trauma duman sa aki. Which is psychological abuse. Opo, saro po siya duman sa mga enumerated na mga grounds na pwede man siya magreklamo bilang ina. I-representar niya ang aki niya, mareklamo sinda ki 7610, child abuse. Ang magiging grounds ninda is yung psychological trauma. So ang aki niya, ikonsulta niya sa psychiatrist, magpa-certify siya na ang aki niya nagkaigwa kay psychological trauma because of that scenario. Oo, na from time to time pigtataraman na mapipriso si mama And mo. nagtatak sa utak kan aki kung ano ang tinaram sa iya. Maski paulit-ulit na pagkaulay sa aki, iyong statement. Opo. Pag-abot naman po duman sa issue na gusto ninda na si Mariano, dahil ang nangyayari po bagadigdi, nagkakaiwang indiscriminate filing of cases. Pag sinabi mo indiscriminate filing, pag muya mag-file, maski warang sufficient evidence, fight sana si Mariano. Opo, kaya ako sinabi siya na indiscriminate filing kasi halintulad ko siya sa indiscriminate firing. Ibig sabihin, walang habas na pagbadil. Same man digdi sa sitwasyon ninda, wala man na pondo na pag-file ki kaso. At anytime na gusto niyang magkaso, makaso siya. Ngunyan po, ang solusyon po digdi, igawan po kitang tiga-apod na malicious prosecution. Civil case po yan for damages. Ibig sabihin, pwede sila mag-file, pwede sila mag-claim ki damages. Kaya lang po, ini po, nangangay po ining malicious prosecution, dapat may malicious intent to prosecute si Mariano, maski wala man po kibasihan. So, base sa mga istorya nindo, from time to time, pigkakasuhan ka mo, maski mga groundless ang kaso, di ang mangyayari, after kayan, pag na-dismiss o kaso sa Indo, pwede nito balikan si Mariano. Mag-file ka mo kay malicious prosecution, pwede ka mo mag-claim sa iya kay damages. Iyon naman na pa nga daw ang issue na
si Mariano nagiging pasagot dyan sa indo sa barangay, igawan po si criminal case na para dyan. Ang apod po duman, ining piga apod na obnoxious neighbor. Ibig sabihin, bako nakaaya-aya, ining tao sa pagtaraid. So, pero bako gustong sabihin na baka ma-quote nindo ako na mali na ang pagkakaigwa annoying face, ibig sabihin, so makauyang na pandok, is under na yan sa kaso kang unjust vexation. Actually, walang unjust vexation na nakasurat sa lay. Sa revised penal code, ang nakasurat sa 287 is other light coercion. Meaning, kung halimbawa, sa mga actuation ni Mariano, nagkakausa na siya ki annoyance, irritation, nagkakausa na siya ki disturbance, distress sa mga pagtaraid, pwede nyo na siyang kasuhan kay unjust vexation. Kaya lang po, mga hababa ang penalty kay ini. So, di taman maasigurar na si Mariano, after niya mapailan kay ini mga kaso na ini, mapundo. So, katakod man po sa sinabi ka sa bago ni Kapitan na kung gusto niya ko taan na si Mariano maghali dyan, Or sa day na barangay. magduman sa barangay. Opo, para lang po masabutan kang gabos. Kita po baga, igwa kitang tiga-apod na sa ligang batas. Ang sa Pilipinas, ang 1987 Constitution ang nakasurat sa Bill of Rights, ang number 1 is, no person shall be deprived of life, liberty, and property without due process of law. So meaning to say, di ito pwedeng pahaliun si Mariano kasi part ito kang liberty niya. Sa Section 6 ka iyan, mahihiling nindo na may prohibition ang saligang batas. Actually, ang sinabi kang saligang batas, one's liberty of abode and changing the same shall not be abridged. So hindi ta pwedeng i-curtail at any time, dahil ta pwede siya sa buutan kung masain siya, kung gusto niya mag-star digdi, dahil siya pwedeng pagbawalan. Pero po, very famous po bagay ini na minsan may tigdideklara ang mga konseho na persona non grata. Kasi kung ito ang halimbawa, nagpipetisyon ini mga kairibanan sa pagtaraid, naideklara na lang ini si Mr. Mariano na persona non grata. Pero ini pong persona non grata, wala po ining basihan sa konstitusyon o kung ano mang batas. Kasi po ang persona non grata, ang origin niya is 1961 Vienna Convention on Diplomatic Relations. Ibig sabihin, in-apply lang po ini sa mga diplomats. So applicable lang ang pagdeklara ng persona non grata sa mga diplomat. Opo, kaya lang po, recently, nadadangog ta ini, may mga sangguniang panlalawigan like Davao, City Council of Davao, nag-declare sindang persona non grata against Trillanes, di ba? Kung madadangog nindo sa mga ibang personality pa, to numerous to enumerate, ini po na deklarasyon is through board resolution. Pero ini po, may igwa pong pinaluwas ang DILG. Mas marangan ko ta kung naimbita ng dadigdi si Kaunta ang lado tagtaon, baka Director makuha Noida kasi may igwa po kitang nahiling na advisory from DILG kasi nagkaigwang kaso na ang sarong mayor na-declare siya na winner pero ang council niya, since di niya nakuha ang support kang council, dineclare siya as persona non grata. Ang sabi kang DILG na ang pagdeklara kay persona non grata, wala nga ni po inisiki basihan at bako po ini binding. So meaning to say, ano ba, dineklara mo ini sarong tao na persona non grata, wala man po ki consequence bagay yan. Dahil mang penalidad. Opo, dahil mang kitang penalidad. Big sabihin lang, papugi lang baga ang dating na. So minaluwas attorney na pag ginamit mo ining persona non grata, sa tataramon sana, magayon pagdangugo na ika ngaya. Pag sa TV, garo ang nangyari sa imo, ban ka from entering. Actually, ang persona non grata is a Latin phrase nang ibig sabihin, unwelcome person. Pinagbabawalan ka maglaog sa rong establishment, sa rong barangay, sa rong lugar. Opo. So ngunyan po, base sa salaysay nindo, ini si Mariano, bako man po talaga ini residente kang dahil naka-star mo niyan dumaan. Sa barangay 21. So ini si Mariano, sabi nindo, hali ini sa Naga and then naka-star sa Banyadero. Nasa Banyadero siya So meaning to say, pwedeng halimbawa sabihin ta na nga na ini mga nagrereklamo, nagpetisyon sila dahil unbearable na talaga ang situation sa inda ni Mariano. Assuming na ang council ngayon mag-issue man ki declaration na persona non grata si Mariano. Opo. Pero po ini po may with caution yan yung iyan ang declaration of persona non grata must be made within the bounds of the law. So kung halimbawa ngayon dineklarar mo si Mariano and then eventually pigbabawalan mo na siya maglaog duman sa syempre magiging
magiging conflict na siya doon sa constitutional right ni Mariano na right of abode and changing the same. So magiging gustong sabihin ko at this point ini kayang declaration of persona non grata dahil pa man inintetest sa Supreme Court kasi may question on constitutionality. Ibig sabihin kung dineklara siya kang council, halimbawa lang sabihin ta nag-arog ang council kang barangay council kang Binanwaan, nag-arog man kang mga gigibo ka ining Davao City, Zamboanga City, kung ano mga other cities assuming lang na gibuhon ninda yan. Di syempre magkakaigaw mo yan kay legal issue. Ining legal issue, pwede ini-resolve kang court. Kung halimbawa man, na pwede bang madeklarar ang sarong tao for being nuisance na nga nagiging paribok niya sa loob. But by that time, saka lang kita magkakaigawang definitive rule kung talagang pwedeng pahalion ng tao duman sa lugar. Okay. Attorney, bilang abogado, ano na lang po ang mai-advise mo digdi sa mga nagrereklamong ini sa iba pang mga nagrereklamo lamang kay Mariano and advice siguro sa barangay council sa panginginot ni Kapitan na pwede nindang gibuhon lugod? Ini po, since po ang mga nagrereklamo, mga independent aggrieved parties, siya iba man ang sufferings niya, iba man itong kay Madam Cecilia. Pero kung mahihiling mo, nag-uugat lang ini dahil digdi sa pag-file ni Mariano kiki mga kung ano-anong kaso sa inda. Sabi ko nga ni kasubago, pwede siya mag-file ki kaso. Halimbawa, sa kaso ni Madam Michelle, dahil nga nag-suffer ang aki niya ki traumatic experience dahil sa mga pigsasabi ni Mariano, pwede siya mag-file kang 7610, child abuse. Magpagibo lang siyang certification, mag-consult siya sa psychiatrist na ang aki niya talagang nagsasapar ki Matistiko man, so aki niya man. So aki niya. Kasi po, iyan po na manungod po kaya ining 7610 tapos 9262. Ang basehan po kayo ang United Nations Declaration. Protection po ang 9262. Iyan po baga ang bawsi violence against women and child Tapos ini naman po na 7610 kung mahihilingin do ang purpose talaga kay is protection kang aki. Actually igwa nga po iyan diyan sa policy kang estado na po proteksyonan talaga ang best interest kang aki, lalo na po na nasa developmental stage po bagasin. Opo. Sa kaso man po ni Cecilia, ano po ang Pwede advice mo naman tabi sa iya, attorney? Opo. Sa kaso naman po ni Madam Cecilia, since po sabi niya, maski ano lang ang tigpapaili sa iya, baseless, groundless, according sa pahayag niya, di taman masasabi kung ano ang veracity ng pahayag niya. Pero at this point, pwede siya magkaso man kay malicious prosecution for damages against duman kay Mariano. Pag-abot naman duman sa mga actuation ni Mariano na nagiging pasagot na nga siya sa pagtaraid, pwede man siya mapailan kay unjust vexation kung mga action niya nagkukos na ito kay vexation sa mga pagtaraid, annoyance, irritation, nagkukos na siya kay disturbance, pwede na siya pailan kay unjust vexation. Si Kapitan man po, attorney, Ano anong pwedeng pwedeng gibuhon ni gibuhon? Kapitan? Sa part po kay ni Kapitan, siyempre, bilang Kapitan po, ang katarungan pambarangay law, ginibo lang ini para magkaigwa ki, at least parang kung hihilingon mo, filter siya kahil sa clogging of court cases. Ibig sabihin, para dahil na po magduman sa barangay. Na kung pwede man sa nang maayos na. settle digdi sa barangay. Kaya lang po, sa kaparehas nga, kang sabi kang mga complainant na habo nga ni talaga siyang magpasettle. So ang nangyayari po, maski ano pong try kang lupon or kaya ni Kapitan na isettle ang issue ninda at the barangay level, talagang magkakaigo po kay failure to settle. So ang mangyayari, ma-issue po siya kay certificate to file action para ang court na ang mag-settle sa inyo kung ano man ang magiging disposition kang mga reklamo. Pero dahil man po, attorney, pwedeng dahil medyo pagal naman, dahil man pwedeng mag-action ay magsabi si Kapitan or ang barangay na, hands up na kami dyan, dahil na kami ma-entertain kan sa inyong mga reklamo. Dahil talaga pwede, Problema siya sa DILG. Sa administrative po yan. So, ka pwedeng humabukap. Solamente, ang narurungduman ko sa igtaong idea ni attorney, itong pagdeklara ng persona non grata. Opo, pero iyan po ang sabi ko nga kanina. Dahil magkibasihan. Dahil yan basihan, pero dahil pa yan natitest. Ang ibig ko sabihin na dahil pa natitest, halimbawa, dineklarar mo ang somebody na persona non grata, itong somebody nagfile sa kaso sa court para i-declare na unconstitutional ini mga declaration of persona non grata. Kung gustong sabihin, kung halimbawa ang konseho kang barangay, eventually, nagibo siya kay resolution kasi by resolution ini dahil man pwedeng questionon ang
ang karapatan kang konseho na mag-declare kay persona non grata kasi yaon po yan sa right ninda to issue sentiments kaya nga ni by way of resolution ba po siya ordinance sa resolution lang, so meaning to say ang konseho pwede. So meaning, pwede ang konseho paluwas Pero, ng resolution. pero linawon ta partner, dahil pwedeng pagbawalan si Mariano magduman sa barangay. Oh. Unless may resolution na. Dahil mamaski may resolusyon. Okay. So maliwanag yan, dapat duman kita Maski guided. may resolusyonan barangay na si Mariano dahil na pwedeng mahiling, dahil man pwedeng pagbawalan si Mariano, pramba niya diro gustong magduman sa binanwahan. Not unless hindi magfile ng actual case sa court kasi only by a court order na pwede mong i-prevent si Mariano. Parehas po ba kang kung mapapansin nindo ang kaso, ang penalidad na distiero, after ba kang judgment kang court, dahil ka baga tigpapalaog sa within 50 meters. 50 meters. Di ka pwede mag-running. Oo, yan po ito. Dahil ito may court order. Unless magkaigwa kita kay actual case, sabi ko nga kanina, halimbawa, kung maisipan lang, testingon lang ba kang konseho, magiba akong persona non grata, mag-question si Mariano, darahon niya itong question sa constitutionality, pa-desisyonan niya sa korte, only then maaaraman ta kung ini talagang persona non grata. Anong epekto kayo niya? Ayan, applicable, kumbaga, oo. Okay. So, klarado partner, ang Maliwanag, partner. paliwanag. So, siguro kamo manay, aram naman nindoan sa inyo, sabi nga ni attorney, may mga karapatan man kamo na pwedeng nabalgar naman, pwede man kamong mag-file diretsos nindo reklamo. kung anoan sa indong pigahabol. Si Mariano may karapatan man, kamo may karapatan man. Opo. Si Mariano, in fact, dahil naman pwedeng bawalan siya kung i-exercise niya ang right niya na magreklamo. Kaya lang po, i-diretso na ang pagpaliwanag para mas masabutan kang gabos. Igwaman girare kita kay pigaapod na pag in-exercise mo ang right in an abusive manner, meron man po yan kay liability. Kasi igwa po kita kay provision, lalo na ang civil code, sa human relation, that every person in the exercise of his right and in the performance of his duty must give everyone his due. Ibig sabihin, kung nag-exceed ka, nagsubra ka sa pag-exercise mo kang karapatan. Karapatan mo. Siyempre, ang tao may karapatan magkaso, definitely igwa. Pero kung in abusive manner na lang na from sabi nga ni mata mo na isipan mo, magkaso ka. Mo, bago ka magkaturog, nakaisip ka magkaso ka naman. Ibig sabihin, partner, makatakot maging... Dahil araw nga ni Kanspig sasabi ko sa imo, partner, na base sa mga naiiling ko sa telebisyon, mga balita pelikula, sa radyo, nadadangog ko, may mga tao talaga gayud na araw gayan. Maugmang din magkaso. Addict din sa... Addict. Actually, igwa kong barkada ng araw kayo, partner. Witness nga niya ko kung minsan. Ano, partner? Pero sabi mo baga, patawadon mo na, partner. Magabat sa buot. May barkada akong mahilig magkaso. Kaya kansaro, kinuha akong witness, dahil ako nagduman-duman. Ayan. Dahil na mag-utro. Dahil ka daw i-contempt kan court na dahil ka nagduman kung ikaw witness. Dahil man, pag pinaapod ka talaga, obligado ka obligado ka kaya. Pero maliwanag yung sabi ni attorney na kung na-abuse mo na sa imong karapatan, igwa yun yung due. May karapatan man, so inaabuso mo naman siyempre. Okay. So Kap, siguro sa puntong ini, ano na sa napuan mensahe mo kay Mariano at sa kadigdisan At siya na yan, partner, sa ito yung pagbelta. Kuha ang tanglado ni Kapitan. Sige. Kaya, yan, partner, at least natawan ng tananin kalinawan iniong manungod kay Cecilia, asin kay Michelle. Sa ito yung pagbelta dyan, partner. Pasalamatan ta si attorney sa malinawon na paliwanag. Babalik kong tapos si attorney at siyan, partner. Kung ano ang mga advices niya, kung ano pa ang may dudugang niya. Sa pagbabalik yan, mga ka-aksyon, kan Tabang, ora mismo. Kampanahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So araw kayan ang buhay-buhay mi talaga. Then nag-abot na sutrak, nag-aagi na sutrak baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container.
nindo kay kuhan pa na maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada tubig. Importante, ikaw na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nindo kay kuhan na maglakaw ning 10 kilometro sa baba para makakuha ning malinig, asin, masasarigan, tubig inumon. Huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig, asin, bastanteng tubig. Pero sa kanya, dako lang ang pagpasalamat ni sa inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kay niong resettlement sa Kami po sa ngaran po kang organization ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat arog kay yanta nautog manggilayon sa samuyang pangaturugan kay Goki. So itong maray na inuman baga ng tubig. Ay ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laog kay ning resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingon habang kami nabubuhay. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Dakula na ang sambuyan ko, mahiling na kamo maugma, kamo salamat na ini kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing, mas lalo kami maigos mamatawag ako sa tubig na ma-realizar, matawan, matulano, para po maikot we want to focus po and we po aluminang piga vision. Ang presenting sitwasyon mi kunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa
dulod, mga nasa upland di kayang abuton sa water district, dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ni ang primero ming problema digdi po sa sentro. Dakulaon ang pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat kis Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik ang tabang ora mismo kay Bahan Tapaman Giraray si Punong Barangay Jose Abuera asin si Attorney Edward Barredo para pag-urulayan Tapaman Giraray ini manungol sa satuyang isyu niyan. Attorney, ano po ang pwede nindong itaong abiso para kay Kapitan for the last time? Kung mataw akong advice si Kapitan, since siya po ang ama kang barangay, tapos igo po kita kaining katarungan pang barangay lo, is before niya i-endorse sa sangguniang ay sa Lupon, barangay Lupon, ang sarong kaso, at least magkaigwa ko taksin ki-attempt many times, aside duman sa requirement na 3 times lang, if possible, kung halimbawa nahiling mo na bako man cool ang heads kang, kasi minsan ang mga tao po baga, nahihiling ta, pag bago pa so kaso, masyado sinta na agresibo. Opo. Na makipagkasundo. Opo. Kasi dahil man ninda naaaraman ang consequence. Anpi pairal ninda so So emotion ninda. Tapos pag pinalipas mo yan, mga after siguro 2 to 3 weeks, mahihiling mo na medyo iba na ho baga ang nagiging ninda. At least magkaigwa ko sin opportunity na masettle. Bako lang siyempre public officer kita, nahihiling ta na igawa bagit ang pigsusunod na rules ining pigsasabi mo nga ning tulong setting lang, after that i-refer mo na sa katarong sa Lupon. So at least magkaigo pa kita kay additional time if possible na matawanan ki opportunity ang bawat party na mag-settle. So dadang mutabi ito, Kapitan. Ano po, Kapitan, ang plano mo? Ano pong asistensya or ano sa imong plano para at least ang sa imong mga kabarangay matuninungan naman? Matrangkiluhan. Okay, sa sinabi ni Attorney, magayon ito dahil nga ini man lang nakasung ini ang nadipisilan ako dahil sa mga previous, dahil ako kapot na ako kitulong term, pabalik naman ako ngunyan. Ini lang ang talagang abo magpasettle. Dahil sa kuya pa lang sa atubangan ko, pigisettle ko na iyan. Kung baga, sabi tama ito, Attorney, dapat kwaon tango na so paglipot kang init kang payon ninda. Tangani, magkaigwak kimaray na pag-uroron. Gigibo ko iyan, alagad. Ini talagang tao ni abot talaga. Sa iling mo, Kap, dahil talaga naglilipot ang Dahil talaga, mas ilawag mo sa rep, dahil talaga mas lalong minatagas. Gusto mo sabihin, Kap, inilang ang primerong problema na dinulog sa barangay nino, dahil nino na correct yan tabi, sir. Dahil nga gabos na kung ilingon mo na settle tabi ang gabos na pigdudulok naman sa kuya. Alagad din sa tubangan ko talaga. Ibig mong sabihin, Kap, matagas ang maabot pa sa ng bagong blatter. Ara mo nang mangyayari na. Tabo nga ni makipag-istorya. Dahil talaga makipag-settle. So, sa parte, Kap, ora na kitang maginibo, kunyan ang kwan ni Kap kay Mariano na dahil maginibo, ining mga kababayan mo na medyo nai-stress naman, paano tatatabangan na ini? Sabi nga ni Attorney, may mga karapatan man ini na pwedeng magreklamo man. Okay, ayan, tama tabi yan, sir, na sabi mo na ako nga ni pig-advise ang kuman, sinda, na kung gusto nindo talaga may rights man ka mo mag-file ki kaso. Dahil sabi ko, bako lang siya ang may rason na pwede ka mong pailang kaso. Kumbaga, kung nasa sala naman sa pagiling nindo ang taong iyan,
napirmi na sana kamong pigano, pahilan niya ako nindo. Magano sabi ko, mag-counter ako duman sa pigablat. Anong mensahe mo tabi, Kapitan, kay Mariano Panyo? Ta sigurado nagdadalan tabi. Kung alimbawa man na nagdadangog siya ngunyan sa programang ini, gusto ko na o yan ang magkaigwamang ilang settlement kami duman sa laog kang barangay, tangani maayos na ining problema. Total magturugang man sa nasinda. Dahil tamang pwedeng para ano yan, tamasupog baga magkakapamilya. Dahil man na ibang magdadarama yan, sinasindaman sana. Kaya siguro sabi ko nga na kung may time siya, baka maglinawan sa iyang kaisipan, magduman siya sa kunyan sa opisina kang barangay ko, tangani matawang ko si Kimaray na advice na mag-urorong gilim ka. Magayon. Bukas Mariano Panyo sa muyang programa, baka plano mo or mawot mo man giraran na madagogan sa imong lado, bukas po ining sa muyang programa para sa imo. Anytime of the day. Or kontakon mo si partner para madangog man ang sa imong side. So yan, nadangog ta na mga ka-action ang kasimbagan ni Kapitan as in ni Attorney Barredo in terms of legal. Attorney, yaong ka lang para giyahan ang sa tuyang mga kababayan na sinano. So kung igwa ka po, Attorney, na maawot na ipaabot sa tuyang parantabay, manungod sa legal, go ahead tabi, Attorney. Una-una nagpapasalamat ako kay Congressman Saldico kasi this is an opportunity for us lawyers na mag-advise ka sa mga nangaipuantang mga constituents. Kasi normally, nahihiling ta na may mga kaso talagang kakaiba. Like, arog ining kaso ni Mariano. Although ang iba nag-abot na sa court, pero may mga iba pang remedyo na pwede tama na i-settle digdi sa baba pa lang para dahil na po siya mag-abot duman sa korte. So, ina oportunidad mi man as lawyer because we believe na this is our bounden duty to help or to assist itong may mga confusion baga pag-abot sa mga lihis ninda. Salamat. Maraming salamat, Attorney Edward Barredo at Kapitan. Maraming salamat sa indong panahon asin oras. Mabuhay tabi ka mo. And aram mo baga partner, ang katuyuhan ko tanak ang programang ini natabang ora mismo digdi sa Action Co Center and ako Bicol Party List ni Congressman Saldico. Abot ako ta ng magparalawig pang problema. Ang pigahanap takuta na solusyon. Solusyon. Alagad partner. Gusto takuta ng maging instrumento para sa pagkakasundo, pagkakasararo, asin pagkakasinarabutan. Pero dakulang bilang katabangan magkakapamilya, partner. bilang kapwa, bilang mga Bicolano. Pero dakulang katabangan partner itong ipinaabot ni Attorney in terms of legal asin si Kapitan man na bilang action sa iyang mga And kabarangay. ining programang ini ni Congressman Saldico Action Co Center and ako Bicol Party List, although siguro dahil ita mapupundo so iriwal o reklamuhan kan kasi at the end of the day, mag-ibong nalado. decision pa din ninda kung ano ang gusto Ang nindang importante mangyari. partner, saro pa na magayon na epekto kang programang ini, nagkakaigwanin paliwanag or kalinawan ang nagkakapirang mga punto de vista o mga issues na sa first time, tapasan ang nadadangog base sa pahayag kan sa tuyang bisitang abogado and sa lado man kan sa Maski tuyang kita bisitang barangay partner, opisyal. nag-instillaran kita ng mga bagong karaman. Gulpi kitang nanunodan. Yes. Pero bago yan partner, bago kita magpaara, mga ka-aksyon, pagirumdum patabi ka mo sa mga mauot na manggana ni na Makulugan tablet. payo ko ngunyan. Makulugan payo Kay mo, puwantanin, tablet. Ayan. Sa mga mauot po manggana ng tablet, igo ka din minig din ng papremyo hali kay Congressman Saldico. Aber, paano pala manggana kayang? Ang mechanics po mga ka-aksyon, kinakaipuhan nindong i-like ang samuyang Facebook page. Ayan, baliktad. Ako na makapot. Ayan. Para Kaipuhan paliwanag lang mo maray. nindong i-like ang samuyang Facebook page, official Facebook page kan Action Co Center. Kinakaipuhan man nindong mag-comment kung nata kinakaipuhan nindong manggana ning tablet. Maliban sa pagtagin, pag-comment, ano pa? Dapat partner estudyante ka mo. Strictly for students po ini. As in mag-comment ka mo, as in mag-tag ning tulong kapwa estudyante. Maliban dyan sa pag-comment, pagtag, ano pa? Yan, kinakaipuhan man nindong mag-subscribe kan sa muyang official YouTube channel, Action Co Center. Ayun, klarado. Para sa mga estudyante na gustong manggana kan Tablet. Ayan, kinakaipuhan nindong mag-comment sa samuyang episode ngunya na pagkaldaw. Sarong makabuluhan asin pano nin mga ideya ang programang ining ngunya na pagkahapon partner. Yan, asin dyan na nagtatapos ang samuyang programa ngunya na pagkaldaw. Magribahan kita sa masunod na programa, digdi sa parehas na programa partner ang tabang ora mismo. Nadadango kita partner sa Nadadaog kita sa 90.7 Radyo Ragon Legazpi asin 88.7 Radyo Ragon Biracat Sanduanes. asin nahiling kita sa Siyempre sa samuyang official Facebook page and Action Co Center asin official YouTube channel Action Co Center. salamat mga kababayan na Bicolano
Ako po ang sa indong lingkod, Joshua Martinez Jr., ang Mr. Siram Can Bicol. Asin ako mantabi, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador Can Bicolancha. Diyos mabalos and God bless. Mabuhay asin maray na pagkahapon.